So non abang ke gas along ke lake uke apor nang-oi mati di amatsi theng alongsi updanji pu dei, nanglitum tanglang dun iknon. Hello everyone, kardom, kadokave arat aphanta, Nirmali Life channel kelang don arat aphanta, neli ahin pen kardom pachirilo, kardom. So, pini ke adap aphrang si neli video abang start pon, adap aphrang mane non ko-an apor, baji sirkep lo non abang apor hedi. So, non baji sirkep apor si neli video abang start ponlo, non abang neli kopi video si nangthan nang piji ma hedi. Na, lake pini ke hedi, recipe ahin abang si neli video abang start pon. So, laso recipe keselam ke hedi, asapso belek hoiji, lasi nanglitum ta nanglang dun iknon. So, chota chomesen, chome-oji, ladak ajat jangthu jat apidunde la bonsita chome-oji, keselam ponji hedi. So, aphrang nelitum lason selam-olo, bonsita pini abang ke nangthan nangchesar pon ikpo pi alo hedi, lasi nang video abang ta dak pen shoot ponpo. So, non abang ke ahormu abang le enam lonang dei. So, non neli ahormu abang elo lake henru. Henru si pini ke nangthan nangchesar pon ikpo, kopi pensi kosonsi keselam ponji ma pu. Non abang ke la henru abang ingki ingke do mane laphai langdam sinang. Laso henru amen ke henru naini pusi nangpudun hedi. Henru kejang nai ong potong henru naini pulo ne pine. Kaprek kaprek henru ta dodo mati di. Arlok henru ta ho, inglong henru ta ho, pen henru naini ta ho. Lason dodo labang ke henru naini pulo bo jo, henru ta kaini su kali jo. Henru ta aini pi jo. Laso apotsi henru naini pu amen kechelong bon hedi. Lake jo. Laipeng, laipeng. Pengni pen ingkoi le di. La sika kep, la sika kep. Lapen henru di lason ingki ingkep lahai dona pi alo he chithui vong titi mati di. Chithui veng iti amatsi. Ke lason akrok ta pini enang pelo ingsir enang pelo de, actually ingsir sede ta chok di bonsita lason ingsir elo pulote ajeng jir abang komsom po ingjir ta prangpo pi alo hedi. Lasi lalo. So lake henru naini pu abang de. Henru yo ekdom aini pi ka. Pen henru ahan otlo pulote hedi, iri nanglangji ma, langmepiklo, nangli je tuka chihepin achok. Jo, aphik lo. Aphik thu kalang. Pen la pengni atun detpo, athe arleng ongdung mati di, kechui atum abang. Lapen nanglitum kecheng kejut an nanglangdun iknon dei. Asapso prek hoiji, keselam ponji, henru ahan abang. Nanglitum lason ejo selam le pin lang bon hedi. So, nanglangdun iknon, a taste ta kaprek. Because nang to mane. Mama ke henru abang cham, kechan tham kevan lo jo. Keme an, ke non ne padam damlo, lake keme an lo. So, non abang ke henru abang cham-etlo jo. Pen dak bi ko nang ho, la sapa chiti na. Lapen hedi, kitoni ahormu abang ke lapen jo. Jo. Lapu le chikrak longsi henru abang bi ponji pu. Anke chomepiklo, nanglitum ta lason style bonai tha. Nanglangdun ding ne hedi, koson son si kopi si kejok ma keklem hedi. So process abang nelitum nangliphan nangchesar pon ikpo. Nanglitum nanglangdun iknon. Lapen dak phule chikrak longlo jo. Laso phule chikrak nangning do ma ave. Mama neli video langbom atum ke chiniji. Aphrang neli hala bara an ke-up. Laso phule alongsi ke-up-ilo. Laso phule chikrak long. Lapen non abang ke ladak le bi pon nang. Dak le sit-et ho. Lapen ako ladak hedi, non ako ke ladak harsun hanso lahai pidun nang nila, non ako ke ingti an cholo pidun ne. La mo penang an upame lo pulote di la ansi Arso hanso biri ke bang pidun nangpo. Non abang ke just ingti an cholo jo pidun. Laso process dak ke lang ta pipelo jo lang non. Lang ta avelo. Labang side di tong nang. Anke ako dothulang ladak pidun hedi. Laso phole non. Phole along lang bi nangji hala a-ok hedi. Mane koson ang-ui pen si pame ni mati di. Non abang ke dak. Non abang ke gas along ke laki uke apor nang-ui mati di amatsi theng along si updamji pu dei. Nanglitum ta langdun iklo. Lapen non abang ke phole nang ho. Ke laso thaksi labang bidunpo ho. Pe ta ladak phandun nangji ho mo an. Non abang ke la yo lang iknon. Laso alang ang-ui hedi, laso alang ang-ui si dak dampo anke ladak la chi-upo men ipo lasi. Non abang ke ladak hedi la plate le di thubang de. Ang-ui padamde aphan ple, anke lake pelo, ladak avam along son avam, avam ari kok chek pale de. Mane ang-ui hedi, hong kapatet di aphan lo. Samosa si tong ma, edulum. Non abang ke labang ke dak up kangklok lo mati di, laso aphi ta ladak kejokdun aseng an bang riam poplo, birik man nangji, anke kopilo dihun? Lupong. Lupong li to. Ai. Hanso arvo. Birik man pen hanso arvo. Non labang bari arlo si ridamji pulo. So, jo lang iknon, henro aphik. Ayushman Bhava. Henro aphik ta do jo. Lake matha lang ne. Limu pen nong te di, limu pen dak chekoi lok te bang kak aji lake. So non abang ke birik man athe le digam na. Do-o ke kali hedi, the thini lason si pangrum nangpo non ke kangjui apor. Anke di pini, ala he, koson lo, koson avo men tho. Vachirok cho-et titi birik man ke hedi. Oh, bujar ini. So non abang ke la hanso arvo hedi, nempru pik mati hanso arvo. Lasi jogon po. Choklo anta. So non abang ke harsun anso kejok nangji apor lo. Lasi non abang ke birik, harsun ke kali de, hanso, anke harsun kelok, anke la hanso arvo, jo la phai hedi, jokdunpo pulo. Birik man lo la lang iknon jo. Vachirok cho-et titi, kedo kedo o hedi ama vachirok cho-et o. Anke ili kethekdun long ke hedi la vachirok ke kortang abeng abeng. So si theklong rong tilo. Ke ingram ta ingram pik. Non si bap aphu kecheng lang. Sopo bola anta ho. Chinine detlo. So dak jok lang lang na ho. So non abang ke la henru abang langpo na. Dak paklang tate. Rop, pekan lo penang rop lo. Lasi non abang ke la harsun anso ketok tang na di. Pen la harsun anso ketok tang do, non si kejokponpo. Jo. Lapen labang ke hanso arvo abang yo de. Labang ke hanso arvo lo. Lata non jokdun na. Nempru pulo lale jokdun te hedi. Nangnoi ang-ui pen lok lo bang ke men jo. Anke la ing-ui nangne lo akup kup thuchek nang. La-an cholo process lo ke. La-an cholo process ke, anke penang apor padun nangpo hedi, anke rung nangpo, anke ladak nanglitum nempo jok-ik pulote nempo jok tame, nelitum ke nempo jok-ikji. Lapen menthu abang ke pipe, menthu pidun ta chok hedi. So menthu kepipe flavor abang le a taste kaprek le mati di. Lasi menthu abang ke jokdedetlo. Menthu jokdun pulote nanglitum non si jokdun nangpo menthu ta. Si non abang ke papamen muchot si na. Harsun hanso ke birik non si kejokdun lang mati di, la pamen si na. Mo an le ko chetong thu na. So non abang ke lahelo jo, la inon. Ke non abang ke la enden na. Ingvui dunde pin lo ke. Jo. Pen ladak asap nempo hedi, pidunlo. Ke la mix ana. Tharo. Cholo.